Раҫҫейре хӑтлӑ та илемлӗ, кӑмӑллӑ та илӗртӳллӗ хула ятне тивӗҫлине суйлаҫҫӗ. Шупашкар вара ку рейтингра тӑваттӑмӗш тӑрать. Чӑваш Республикин тӗп хулишӗн 100 000 яхӑн ҫын сасӑланӑ. Пӗрремӗш вырӑнта Ингушети Республикинчи Магас хули. Уншӑн 171 000 ҫын сасӑланӑ. Ун хыҫҫӑн Кострома пырать. 170 000 ҫын. Виҫҫӗмӗш вырӑнта 113 000 ҫын килӗштернипе Владивосток хули лекнӗ. Сасӑлав раштав уйӑхӗн 30-мӗшӗнче чарӑнать. Юратнӑ хуламӑршӑн экран ҫинчи электронлӑ адреспа сасӑлама пултаратӑр.